Bismillahirrahmanirrahim. Teawali pemaosan pelungguh side tiang sami mangkin niki dengan menyebut asma Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Saq Maha Rahman, Pengasih, Rahim, Maha Penyayang. Bermula inilah bab yang ke-10 pada menyatakan keadaan bumi dan alam kubur. Leq bab saq ke-10 mangkin niki atao ndeq kisahang berembe keno keadaan gumi saq dait kubur taoq saq tipaq pelungguh side tiang sami leman. Dari Anas bin Malik berkata, sesungguhnya bumi itu berseru setiap hari dengan 10 kalimat. Lamun tekisahang keroq niki siq sopoq sahabat saq teparan aran Anas bin Malik. Ie tao bebase Anas bin Malik niki, setetu gumi saq taoq pelungguh side tiang sami irup mangkin niki, sejelo semalem araq 10 kali kenoq niki peringet pelungguh side tiang sami, araq 10 kenoq kalimat, kalim peringet ite pade niki saq irup leq atas gumi mangkin niki. Adapun seruan yang pertama, "Hai anak cucu Adam dan Hawa, engkau berjalan di atas punggungku, dan engkau akan kembali jua ke dalam perutku nanti." Namun muni unin peringet keroq niki siq gumi saq pertame. Eh, anak cucu Adam, eh, anak manusie, ya nine atau mame golongan Adam atau golongan Hawa, kenoq niki peringet, peringet siq gumi niki. Jangke lalo lampaq nani leq atas kaku dait inget ke gamaq. Oleq sewaktu-waktu lemaq ie tame leq dalem tian kaku, kenoq ndang peringet siq gumi niki. Adapun seruan yang kedua, yaitu engkau berbuat maksiat, durhaka di atas punggungku, dan engkau akan disiksa nanti di dalam perutku. Namun peringetan saq kedue nani side pade kenoq ie pegawean bermaksiat atau pegawean durhake leq atas pungkak kaku. Setiap pegawean yaq solah maupun yaq lengi yaq araq balesan, lamun gawe perbuatan durhake jaq jagaq leq dalem tian kaku nu tao nyate ruen balesan pegawean senu, kenoq ndang peringet. Maka seruan yang ketiga itu, tertawalah engkau di atas punggungku dan engkau akan menangis di dalam perutku itu. Namun peringatan saq ketelu nani keleli bayane seneng ke bae leq atas pungkak kaku senu, lamun-lamun wah tame leq dalem tian kejandi naraq tadah. Ie menangis doang irup asik seselang diri i waktu saq seneng leq dunie senu, kenoq unin peringet. Adapun seruan yang keempat, engkau makan barang yang haram di atas punggungku dan engkau akan dimakan oleh cacing di dalam perutku. Kene bae makanan-makanan saq haram leq atas awak kaku, leq atas bungkak kaku seni. Namun iye kena yaq jari lemaq ruge reme yaq jari kakene grogoti ruen. Isi tolang saq araq leq awak senu lamun wah tame leq dalem tian kaku senu kena muni. Adapun seruan yang kelima, engkau bergembira-ria di atas punggungku dan engkau akan bersusah hati di dalam perutku. Namun malik kena peringatan saq kelime ane seneng ke bae. Sai yaq balaq de pade seneng gamaq semeton jari dawet de pade seneng. Uleq dunie saq ni mangkin waktu saq masih irup laguq sampunan saq berlebihan. Lengaq lemaq waktu saq leq dalem tian gumi seni ndeq naraq tadah tie teledait penyesalan penyusahan saq sanget lalu isin pedih. Dan seruan yang keenam yaitu engkau menumpuk-numpuk barang yang haram di atas punggungku, dan engkau akan hancur binasa di dalam perutku. Peringatan saq keenem ane tumpuk ke bae ruen dui bande senu saq jalan saq haram jalan mauq. Laguq jage kendiq sayan yaq mokoh sebenar laguq pada hakikate. Lamun muah tame leq dalem tian kejatuh lemaq, yaq hancur lebur kena dan peringet disiq napi aran dunie niki. Dan seruan yang ketujuh, engkau sombonglah di atas punggungku, dan engkau akan terhina di dalam perutku. Namun peringatan saq keenem ane ajung ke bae. An saq kepitun ane ajung kene sombong ke bae leq atas bungkak kaku seni. Lamun muah tame tu leq dalem tian kejaq lemaq yaq jari hine kena entan peringet di gumi seni semeton jari. Adapun seruan yang kedelapan, engkau berjalan dengan riang di atas punggungku, dan engkau akan diam dengan susah hati di dalam perutku itu. Peringatan saq kebalu netung kena tu peringet kena siq gumi tau te saq irup mangkin niki. Lamun meq irup engkah ke bae saq lebih lalu kena tane seneng. Sengaq lemaq tu leq dalem tian kaku senu saq araq jari balesan Allah Taala adalah kesusahan. Nah, iye te susah gati. Sebalik entan saq irup mangkin di dunie tulak leq dalem tian gumi seni jendara tadah penyusah doang pade dai. Adapun peringatan yang kesembilan, engkau berjalan dengan penuh dengan terang di atas punggungku, dan engkau berada dalam kegelapan nanti di dalam perutku. Namun peringatan saq kesiwaq kena tan peringat disiq gumi seni nani jangke lalu edemen irup leq taoq saq tenang, saq taoq saq terang. Ade melinge gamaq kena lamun muah tame leq dalem tian kaku senu jaq engkah naraq terang, engkah naraq galuh. Saq araq yaq dait adalah peteng dendeng terus sempit gamaq yaq dait lamun muah tame leq dalem tian kaku senu. Dan Dan seruan yang ke-10, engkau berjalan berjemaah berombongan di atas punggungku, dan engkau akan duduk sendiri di dalam perutku. Nama peringatan saq ke-10 niki kena tang peringet isiq gumi seningga semeton jari. Munani jangke lalo demen kena bareng kance keluarge, sahabat, kerabat, anak jari selapuq, tetangge, jiran, saq kance lalo demen irup di atas dunie seni. Amun ilinge gamaq lamun wah tame leq dalem tian kaku senu jaq mbe taun saq lueq senu. Mesaq-mesaq doang kena uring ngantang. Betul, leq dalem tian kaku senu. Nano gamaq iling, nano gamaq pikir. Semeton jari peringatan gumi seni. Diterangkan dalam suatu hadis, sungguhnya alam kubur itu memanggil-manggil setiap hari tiga kali. Lamun piaq gamaq jari pelajaran, semeton jari setetun kena kubur seno. Sehingga saran kubur niki barang pasti ya tedait jari balik sebenar ndeq naraq bae sopoq sepeleng ya kekel leq atas gumi seni. Nah, ie pun peringet tebae kena isiq kubur niki menurut hadis kena tande jelas. Araq telu kali setetun sejelo semalem kubur seni nempoh. Peringet pelungguh side tiang sami. Adeq saq ini tao sadar. Dan peringatan yang pertama, aku adalah tempat sendirian yang penuh dengan kesusahan, kalajengking dan ular. Namun sadari iling gamaq semeton jari dan peringatan seleq kubur seni. Unin kena kubur seno peringet niki sejelo telu kali kena dan peringet. Aku seni kubur. Ie tao dengan saq mesaq-mesaq ndeq naraq keluarge, ndeq naraq inaq, ndeq naraq amaq, ndeq naraq senine, naraq semame, ndeq naraq anak jari tetangge jiran. Nandang peringet. Mo ie ndeq tao isin gumi seno subur tu. Nah, marantan ulat, marantan merene, marantan ulah, marantan tangeru limpan tundoan tao. Nah, mo penyusah nah ie tao bermuara, ie tao balik. Nih, di dalem aku seni kena unin kubur, peringatan. Adapun peringatan yang kedua, aku adalah rumah kegelapan. Amun peringatan saq kedue ni gamaq iling, ni gamaq anak Adam, tao manusie nine lan mame. Mo aku seni nie tao peteng saq tutuq lalo ising peteng dendeng. Aku seni iling, ni gamaq seno kena unin teperinget siq. Adapun aku ini adalah rumah cacing, dan apalah yang engkau persiapkan untukku? Napa peringatan saq ketelu, aku seni kena unin kubur, ie tao balin saq aran lunge, tao balin saq aran tengeru limpan merene gayas ape saq bahkan ulah saq berbisa binatang saq ising gumi seni, ie tao balik kah aku seni. Kena unin peringet isiq kubur seno. Ada yang mengatakan sebagian daripada orang bahwasanya setiap hari alam kubur berserulah ia lima kali pula. kenoq endah kisah kenoq niki dan bebase ulama ceriteang pelungguh side tiang sami. Araq lime kali gamaq sejelo semalem peringet isiq kubur waktu saq irup mangkin. Laguq duh kaye gamaq ite saq isin saq araq tutupan, araq hijab oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge ndeq tekican gamaq dengah iunin saq empoh, tunin saq peringet gamaq siq kubur seno. Adapun yang pertama, dengan katanya, "Aku adalah tempat yang sendirian sunyi, maka ramaikanlah aku dengan baca Al-Quran." Pade iling gamaq, gamaq semeton jari anak Adam atau manusie. Aku seni bani langgaq saq sepi, saq sunyi, laguq lamun meq demen gamaq irup maraq entan saq irup mangkin leq atas dunie niki rame. Muperame gamaq leq dalem kubur seno endah. Kena entan tecerite atau entan saq teperinget. Mun napi kena side perame maraq entan saq demen lalo rame, sampe-sampe ndeq tuji ruen kepeng benan siq tanggep gong gemelan arin saq rame. Nah, beli kerurun speaker salon puni ende tebale arin saq tetep rame. Lamun mele rame seno nejaq, ane tetep ke gamaq bace Quran. Maraq niki ndeq nejaq tao ane bedoe anak jari semeton jari serah gamaq ngaji. Adin ie gamaq ie tao bacaan lemaq ie jari piaq terame tulu leq alam kubur seno. Adapun yang kedua, aku adalah rumah yang gelap, maka terangilah aku dengan salat malam. Meq anak manusie nine lan mame pade iling gamaq kena unin kubur seno. Aku seni nie tao takaq saq sanget lalo siq peteng nendeng, lamun meq demen gamaq terang maraq entan saq irup leq dunie seni jaq nani. Paterangi gamaq kubur seno, ape siq tiaq paterang, ndeq naraq lain adalah ie teluiq-luiq gamaq tang tegawe saq teparan aran sembahyang malem atau tahajud, unin peringet. Adapun yang ketiga, aku ini adalah rumah tanah, maka buatlah alas, yaitu dengan amal yang soleh. Muq iling gamaq manusie, keno dah peringet isiq kubur. Lamun meq demen betipah, lamun meq demen bekasur, irup leq dunie seni jaq ade meq menung gamaq, ade meq jauq gamaq sampe leq alam kematian, leq alam kubur seno. Paling peringet. Sadar ke gamaq lamun tuh dateng leq dalem kubur seno jaq ndeq naraq tipah, ndeq naraq galeng, ndeq naraq kasur. Laguq lamun meq mele bekasur, demen bekasur maraq entan saq irup mangkin leq dunie niki jaq, ade meq gawe gamaq pegawean saq bagus, pegawean saq solah, sangaq sengaq setetun ie yaq jari tipah, yaq jari galeng, yaq jari kasur, perak tu leq alam kubur seno, keno dah peringet. Adapun yang keempat adalah aku adalah rumah ular yang berbisa, maka bawalah penawarnya, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Keno entan pende nasihat malik keno siq gumi, siq kubur seno. Aku seni ie tao ulaq, ie tao limpang, tao rusak sanget lalo siq bebise keno. Lamun irup mangkin leq dunie silaq lamun araq bisen saran ulah mancang kesehat. Sitoaq. Laguq tun lemaq biat laiq pelai, biat laiq beroat gamaq semeton jari. Amun ndeq bili ndeq tekaku, mun ndeq mele gamaq terogoti ruen anggote tubuh atau awak seniq enjah silaq. Adeq mejauq gamaq penangkal. Adeq mejauq gamaq penawar. Mun napi jari penawar dait saq ndeq teganggu siq binatang-binatang isin saq araq leq dalem gumi seno. Adeq mesaq dawamange gamaq. Adeq me guruange gamaq saq teparan aran ilmu Bismillahirrahmanirrahim seno. Adapun yang kelima, aku ini adalah rumah tempat Mungkar dan Nakir yang bertanya, maka perbanyakkanlah mengucap la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Naun yang peringet tekero niki siq kubur saq kelime. Ilinge gamaq, sadarke gamaq manusie. Aku seni leq dalem kubur seni awah araq antih due malaekat saq teparan aran Mungkar saq dait Nakir. Saq ie jari ketuan dait saq ie jari gadu maraq sesuai maraq entan saq tepuniqan leq dalem takdir. Saq aran Mungkar Nakir niki adalah hak mule jati naraq yaq dedait. Laguq lamun ndeq tao mangkin yaq ndeq bedait, atau ndeq tiaq tempuk padek atau teketuan, bahkan ndeq tiaq teketuan siq malaekat. Sengaq no sugul leq diri, leq awak te mesaq. Semeton te sendiri, semeton mesaq. Laguq mbe mangkin ampoq tiang ndeq teketuan, ampoq tiang ndeq bedait kance malaekat seno. Adeq me tao gamaq talet. Adeq tao gamaq tu leq dalem atin, leq rempung atin saq paling dalem, leq dalem tekad, tie tao tiaq tekatan saq aran isi nisi kalimat La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Agar engkau sekalian bisa menjawab akan segala pertanyaannya. Sengaq ie inti kenoq jari pengenuanan saq aran Mungkar Nakir seno gamaq semeton jari. Sengaq mbe jari pengenuanan Mungkar Nakir niki adalah araq lime pengenuanan, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma imamuka wa ma qiblatuka. Dait wa man ikhwanuka, laguq lamun wah lolos leq pertanyaan saq kene man rabbuka seno, jaq insyaallah selamet. Mun napi yaq jari jawaban, yaq tao lancar yaq tekatan. Laguq saq kene man rabbuka, saq kene Allahu Rabbi seno jaq ie lendong seno. Mun napi jari isin jawaban saq kene man rabbuka seno, ndeq naraq lain adalah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sesuai maraq janjin saq waktu saq masih leq dalem alam alastu. Mbe tande bejanji laeq, sesuai maraq entan tebaca leq dalem talqin endah, "Udzkuril ahdal ladzi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah." Amun inget te gamaq janji melaeq seto leq waktu saq leq alam alastu, leq alam arwah atau alam rahim. Mun tenggem me bae janji te sehingge ndeqman tesugul, ndeq naraq, ndeq berenggem. Ape mun tenggem tu janji te saq dait Allah Ta'ala. Mun napi jari janji ndeq naraq lain, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sahadatain. Dua kalimat syahadat, syahadat tauhid, syahadat rasul. Ia janji pelungguh side tiang sami. Moga-moga ntan saq teperinget isiq dunia, ntan saq teperinget isiq kubur, ntan saq teperinget siq alam barzah niki adeq iling gamaq. Adeq saq bau gamaq jari insanul kamil dan akhir hayat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Iklan dulu. Iklan. Nah, kopi White, milih dulu. Oke, araq minum-minuman. Kopi White. Acara ini didukung oleh Kopi White. Kopi White. Acara ini didukung oleh Indomie. Acara ini didukung oleh Energen. Minum makanan bergizi. Energen, wah. Melek. Ndeq susu jah. Ndeq susu. Melek. Halo. Sekali lagi, saya harapkan kepada Ananda Fauzi dan Ananda Zainul atau Mak Nul, nggih. Mohon untuk segera datang ke tempat kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeda ini lucu, jedaan. Langsung makna.